Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kuti baji kuti usaruga kulilabe nanga osolola ledesi ya odija shirugu goshu yenda panji nanga ngani zonyati sasikuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuga panji nanga atenzi radio kukurijani Oguliji, tikudalira inu Oguliji Ogulitsajasa programmene pa Times 360 Programmene ya kulinji pano pa Times Radio Dinalanga ndi Elvis Sowahowa Ilo programmene timabwera pamodzi nkumakambirana nkhani zokhudza dziko lino zikhala zadale zachitukuko ndi zina zotero lero ti kuchipani cha Democratic Progressive chifukwa kumeneko ndithu kwachitika nkhani masiku apitawa rutsa statement imene ikufotokoza malamulo ena amene amagwiritsidwa ntchito poyendetsa chipani chimenechi lina mwa lamulo ndi lamulo 24 limene ndithu gawo 2U loyendetsera chipani chimenechi ndipo limafotokoza kuti sichilola chipanichi kuti munthu amene walephera pa chisankho cha chipulula kapena pa masankho achipulula kuima payekha ngati phungu munthu uyu akachita insist kuti ayima payekha ndiye kuti amakhala wazichotsa mchipanichi automatically ndiye tili ndi alendo osiyanasiyana amene takambirana nawo nkhani imeneyi mwatsatanetsani mpulogalamu imeneyi ya lero tili ndi bambo Shadrack Namalomba amene wandithu ndoyankhulira chipani cha Democratic Progressive tikhalenso ndi achimwemwe tsitsi amene wandithu amathirirapo ndemanga pa nkhani zadale George Pili naonso ndothirirapo ndemanga pa nkhani zomwezi komanso tikhale ndi Wayana Chunga amene ndithu amasanthulaso nkhani zandale komanso zina zambiri ndiye choyamba tilandira andatu tiyambe ndi palaini pa Shadrack Namalomba tikulandireni ku programu yathu ya lero ya kulinji Ayi tatokoza kulangoa mama wabwino so kumeneko achimwemwe tsitsi nanunso mama wabwino tikulandireni ku programu yathu ya lero ya kulinji zimwe kwambiri Elvis mama wabwino bwana Pili so tikulandireni bwana George Pili tikulandireni so ku programu yathu ya lero ya kulinji ziko kwambiri moni kwa mapanelist anzanga Mongana Malomba ndi asisi moni mwadziko bwanji komanso tili ndi bambo Wayana Chunga mstudio muno amene ndithu tithandizenso kusanthula nkhani imeneyi bambo Chunga tikulandireni ku programu yakwa gwanji zimwe kwambiri Elvis ndiye tikhalenso ndi atola nkhani athu mzigawo zapakati komanso kumwera kuno ndi kumpoto tikhale ndithu ndi Bernard Mhone Nelson Gonjani komanso ndithu Emmanuel Chilemba tiyambe ndi bambo Namalomba mwina tatipatsani background ya nkhani imeneyi mukamanena kuti munthu alephera pa chisankho cha chipulula sakulowera kuyima payekha ngati kupikisana pa chisankho tekezeka cha aphungu mumatanthauza chani history ya lamulo limeneli ndi lotani kuti mwina titi anthu amvetsetse ziko kwambiri pafunso limeneli komanso kuti titsekule bwaloli motero pena wali potsekula tifuse ndi kuyankha funso ili kuti kodi independent member of parliament ndi ndani kwa tikafunsa pamenepo ndikuyankha funso limeneli kwina akunkhani sitivuta independent member kapena tikanena kuti MP wodziyimira payekha odya zake kapena titero opanga zake amakhala kuti akapita ku parliament kuja sakhalanso wachipani china chilichonse sakhalanso wa ku opposition kapena sakhalanso kumbali yolamula iye amakhala pa yekha kumene kuja ku parliament kuja chimene chimachitika ndi chakuti kuti mutsutse bwino kapena kuti muyambirire bwino ndiye kuti mmafuna mukhale ndi mamembala anu achipani chanu ameneno mungatheno kumakambirana nawo ndi kumagwirizana nawo
anthu ajaso kumachita zimene chipani chikufuna malingana ndi mmene anthu akufunira, kaya muli ku government side kapena ku opposition side. Uyu wa independent akapita kumene kuja ndiyeno pamakhala zakuti no achite usankhanso kuti kodi ndipite mbali, ndipite ya government, ndipite mbali ya opposition. Tsopano tikabwerano kuchipani mwenda fotokozera muja kumakhala kuvuta munthu amene uja kuti no tikagwire naye ntchito bwinobwino, chifukwa matakalo amene muja tikanena kuti bilu iyi imene sitikugwirizana nayo kumapezeka kuti munthu ujayo akupita ukanena kuti bilu imene akugwirizana nayo. Ndipo pakhalabe kuti no kovuta kuti munthu amene uja atimene to whip that person to vote alongside your party position kumakhala kovuta. Ndiyeno tikabwerano kuti sono cholinga chokuti no tikakhale ndi member of parliament wa independent ndi chani kuchipani. Ifeyo kuchipani kwati ndazonikira kati zimene ndinaona kuti sizabwino kuti tikakhale ndi independent member of parliament. Timachitika ndi chakuti mwina sofusona kumafuso ndeno chifukwa cha timapanga ma primary. Kuti tikamapanga ma primaries sitikufuna tipange woti imirira kuchipani kuti akaime ku general election amene tikamusupport, nanga tikhalanso ndi munthu wina bwanji amene ali wa independent pamene kuderako tasankha kale ma delegate asankha mwaufulu mwabwinobwino kusankha munthuyo ndikunena kuti munthu amene ndi amene chipani chikagwire naye ntchito chikamuthandizire kuti apitenso ku parliament, ndiye tikakhalenso ndi independent. Ndipo woyang'ana zonsezi mchifukwa chake no kumalamulo a chipani choyendetsa chipani constitution yake tikunena mosapsatira mwamvemvemve kuti ngati munthuwe utanena kuti no wapita ufuna kuyimira independent ndiye kuti no apo wasankha wekha kuti tsopano ineyo ndikutuluka chipani cha DPP, komanso ngati unali ndi udindo kaya ndi wa vice president kaya ndi president kumene kaya ndine amene udindo wangawo ngati ndasankha kuti ndikayimira independent ndiye kuti no pamene ponso ndasankhanso kuti udindo watha, komanso kuchipaniko ndakakhala pandekha sinenso wa chipani mwali chonde. Komanso pamene timapita ku ma primary pa nomination form yathu imene timasainitsidwa ikuchita kunena nasaina pamene pakuti ineyo popeza ndikayimira nawo ngati ndingaluze kumeneko ineyo sindidzayimira independent. Komano ngati ndingayimira independent kusonye ndiye kuti no ineyo kuchipani ndidzasiya, komanso udindo umene ndinawo ngati ndinawo udindo lonse ndidzasiya ndikusainira pamene kutikitira kuti ndagwirizana nazo. Ndiye pano ena kumabwera kumanena kuti ayi ndofuna ndikhale wa independent koma wachipani momwemo zingatheke kuti ukakhale member wa DPP o member wa MCP koma ukayimira independent. Chisokonezo chimene chabwino bambo lama kana kuoleka posafuna kuti chipani cha Africa ndi chisokonezo chifukwa chakuti kwakumbutsanso pamenewo kunena kuti onani zimene zidayikidwa zimene so mudavomereza munthu sungakhale wa independent. Ngati mufuna kukhala independent malamulo a dziko lino akunenanso kuti ayi munthu okhala ndi ufulu umene ukakhala ngati independent palibe amene akulekhani. Komano kutengera kuti mwanena kuti mukhala independent kumanenanso kunena kuti mukhalanso wa chipani cha DPP ayi padakali panopa zimene zozo kuti chipanipo zimene zozo sizingatheke. Koma munthu ufulu wanu kuti munthu okayima nokha ukapita kumeneko ukayima malamulo sakuletsa kuti munthu okhala wa independent, koma ifeyo tikuletsa kuti simungakhale wa independent ndikhalanso membala wa DPP. Chabwino bambo namulamba tithokozeni chifukwa chotipatsa kutsekulira program imene moteromo. Achimwemwe tsitsi nkhani mwayimva bwino lomwe mmene akufotokozera na Malomba. Inu reaction yanu yambeya ndi yotani? Mukuona kuti DPP ndi omasuka? Ziko kwambiri kwa ine ndikuona kuti chipani cha DPP sikuti chikulakwitsa poyika lamulo limeneli lonena kuti phungo imapayekha siwololedwa kukhalabe kapena kupitiliza kukhala membala wa chipanichi. Ndikunena zimenezi chifukwa chakuti chipani chilichonse chimakhala ndi zolinga pamene chikufuna kupikisana nawo pa chisankho, ndipo cholinga chachikulu ku chipani china chilichonse ndi kuonetsetsa kuti chapambana chisankhocho, ndipo ngati mwina sichinachite bwino pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko komabe kumbali mwina yokhala ndi aphungu ochuluka kapena kupeza makhansala ochuluka chimakhalanso cholinga chawo chimene iwowo achitira chisankho. Kotero kuti ndi chinthu chomveka ndithu kuti chipani chikapange chiganizo chonena kuti sikufuna wina aliyense amene walephera pa chisankho cha chipulula kapena ma primary ku chipani kwawo kuti akayime ngati phungo imapayekha. Chifukwa choteroyo
amakhala ngati kuti mwina wagawa mavoti amene akadapita kwa munthu oyimira chipanicho. Ndipo nthawi zina zimenezi zimatha kuchititsa kuti ngakhale chipanicho chingakhale champhamvu kudera lina lake, koma mwina kupezeke kuti wina amene sakadapambana potengera kutsatira kapena mphamvu za zipani zosiyana-siyana mderalo apambane chifukwa choti anthu otsatira chipani chimene chili cha mphamvucho akhala ngati mavoti awo agawika pakati, kotero kuti mwina nzosakabisa kuti chipani cha DPP chinayika dongosolo limeneli. Komanso china mwina chimene ndingaonjezere nchonena kuti ndi chinthuso chosamveka kuti munthu amene akufuna kutsatira chipani azikhala oonetsa kamtima kadyera kuonena kuti iye akufunitsitsa udindo, kotero kuti sakufuna kulolera kapena kuvomereza kuti munthu wina amene wapambana pa chisankho chachipulula ndi amene angayimire chipanicho, kotero kuti mwina nkongoyeneradi kuti munthu oteroyo avomereze ndi kutula pansi udindo wake komanso membala wa chipanicho ndi kukayimira ngati oyima payekha mosatsatira chipani. Komanso kumapeto mwina ndinenenso kuti tikatengeranso dongosolo limene lilipo ku nyumba ya malamulo komwe zipani zimalandira thandizo kuchokera kuboma motengera ndi chiwerengero cha aphungu amene zapeza pa chisankho ngati chimenechi, ndi zinthuso zomveka kuti chipani chionetsetse kuti mwina chiwerengero cha aphungu ake chikhale chochulukirapo pachiyambi pomwe, osati kuti mwina chidzapezeka kuti chaonjezekera chifukwa chongoti ena achoka ku independent ndikulowa chipanicho. Chabwino bambo Tsitsi, kangaye pomwepo mwina wayana mwina sakugwirizana nazo zimene zikukambidwa apazi kapena ni momwemo wayana choyamba ndimafuna kuti ndiyankhule ndi Namalomba kuti mukufufuza kwathu ife tupeza kuti anthu amene akumakamba zawo independent iwa ambiriwa ndi anthu ena akhala kugwira ntchito mchipani kwa nthawi yayitali, ena ngonena kuti anali ma MPs, koma chifukwa cha zifukwa zosiyana-siyana kumeneko constituency amaona kuti sizinaende olokapene nawo anayamba kudandaula even chisankhocho chisanaponyedwe. Even tikudziwa kuti mchipani mmakhala ndale zosiyana-siyana ndipo zimatheka ndithu ku constituency kuti nthawi ya chisankho ziwiri zitatu osayenda ndife anthu zikuchitika zimene zikuchipani china chilichonse timachita understand. Kodi iye amene waphinjika inu ngati chipani mukumpasa mwayi wotani for redress? Because it's like kuti munthu amene akudandaula kuti mwina chisankho sichinaende bwino chakondera wakuti ino nkumuza kuti usayankhule, ukafuna kuti uyankhule kapena basi uchoka mchipani. Anthu amene akuona kuti sizidaende bwino mwakonza ndondomeko yotani kuti mavuto awo ndikudandala kwawo kukhale addressed? Because muchaka cha 2019 chimodzi chimene chinapangisa zipani kuti kukhale ma independent ambiri chifukwa chake chine chimenechi zipani sizimafuna kupanga address ma issues ama complaints anthu amene amadandaula kuti ife tuchisankhochi khala ngati atibera kapena amakondera ndiye zipani zimaswaya anthu otero nkupezeka kuti akayima paokha anthu ndikuwavotera kupeza kuti nambala ya ma independent ikuchuluka. Funso loyamba limene. Lachiwiri, Namalomba, tikuona kuti ku convention ya chipani cha DPP anthu ena amene tonsefe timakhulupirira kuti akukatenga mipando yaikuluikulu yosiyana-siyana ku chipani analuza chimenecho ndi chisankho. Nthawi zina amene mmamembekezera ndi amene amalephera, koma chipani chinaonesesa kuti ngakhale iwo adalephera mudawapezera malo kwasokerera mu usogoleri wa chipanichi. Pano ndacha mwanena kuti ni ma presidential advisors, ambiri mwa iwo ma presidential advisors. Ndicho linga chonena kuti msawataye anthuwo. Now ndikudabwa kuti awa amene they're coming out in the open kunena kuti mwina chisankho sichinaende bwino kapena yamwa kuti mwakundaphinjika ndemonena kuti ngati kuyima ngati independent you are out of the party. Inuyo mulibe ndithu chidwi chonena kuti anthu amene wawo chifukwa kamachoka tu independent yo kapena munthuyo mudzozonena kuti atengaso mamembala ena amene amayenera kuti avotere chipani cha DPP. Kodi mukuona ngati pamene pa simukuzibaya nokha? Namalomba mtakuyankha kuso tiyambire ndi funso lachiwiri mwasekatu kodi sitikudzibaya tokha? ndipo sitikudzibaya chifukwa anthu amene wawo amene tikuti ino akufuna kuyimira ma independent mmenenso afotokozera Tsitsi
cholinga chawo ndikusokoneza kuti atimuonetsetse bwino cholinga chawo ndikusokoneza kuti agawe mavoti ndiye wina wake amangobwera ndikulowelerapo pamenepo ndikunyamula chinthucho chifukwa chakuti anthu akugawa mavoti. Munthu sungakhale kuti no ndiwe wachipani koma nkumapanga zopanga zako sizingatheke. Loyalty is very very important. Sizingatheke. Ndiye mukanena kuti amene tinasankha atagonja ku convention tinayika maudindo muonetsetse kuti what is the extent of damage imeneyo adakapanga owakupanga pamene no anakakhala kunja kapena anakhala kuti alibe mipando sajwa mipando o pamene alowa papandopo chimene akupanga damage ndi chiti. Muonetsetsa kuti munthu amene no anakayimira kuti nawapikisana nawo ku primary amene akupanga damage yayikulu chifukwa cholinga chake ndikugawa mavoti ake kuti tisakapeze mpando kupita ku parliament kuja chipani chathu chikakhale cha wiki tisakalandire funding zambiri zimene tikudziwa kuti aliyenseyo panopa akumanena kuti ayi chipani cha DPP ya professor kwina nzoona kuti aliyense afuna kuti akhale associated ndi chipani cha DPP nzoona ndi professor akapita mutali koma njira iyo yakuti no akayimira independent imene iyo njira imene ndikuona ngati si njira yabwino. Tikatengeranso kuti mundifunse kuti kodi njira zimene mukupanga mchipani zofuna kuti inokuonetsetsa kuti mavuto amenewo asakafika pamene afika apa njira zake ndi ziti tinene chonchi. Koyambirira kwenikweni tinayika anthu oyendetsa chisankho chimenechi ma professionals independent osati chipani ya sakuchokera ku region sakuchokera ku district kapena mu constituency ma professional. Tsiku la chisankho lisanafike akomiti ali ndi akulu amene wawa amayitana mashadow onse ndikukhala nawo pamalo amodzi ndikukambirana ndikugwirizana electoral college kuti electoral college yake ndi iyi ndikugwirizana ndikusayinira akachoka pamenepo tsiku lokapanga mavotiro amalengezanso anthu ndekuti apatsa mpata woti apita akakumane ndi madelegates amene aja ndikuwafotokozera fundo zawo. Tsiku la limene likafika pamakhaso kupopanda kuti no pasabwere wina aliyense angopera madelegate okhawo kusonye ndeno zikafika pamene paja ngatiso pali kusagwirizana paliso kuti no my returning officers aja you can appeal there ineyo ndilo kuno constituency makhasa anga amapikisana unapeza kuti mapaya zalipereka chifukwa chakuti no my returning officers angakuti talepereka mupange njira iyi so pali njiraso ina yakuti my returning officers mukapangira ndi complaint amapanga chiganizo chija takutusana chikwanitsa pamene pacha amachipititsano kuti kwa director of election uli committee a director of election akaleperanso chikumapita ku central executive committee of the party which is chaired by the president. Nezimene mutati muonetsetse anthu amene akudandaula panowa pali anthu magulu awiri pali ena apita pa chisankho paja ndikukalepera amene wowo malo moti ayembekezere kuti apange lodge complaint yawo sana apange lodge complaint ija akukalengeza kuti kasiya ndikufuna kuyimira independent anapereke mwayi yakuti chipani chiyang'anire nkhani yawo amene mwafunse kuti kodi cholinga chawo nchiyani amafuna kuti chipani chathandize kapena ya nepali ena akuonera kuti gemu imene ililimu pa ground chifukwa chisankho kuti mawina imanena choncho chisankho timawina usanaka tsiku lovota usanafika lisanafika akupasani madelegates aja mwayendere ukawerengera masamu ako ifuna kuti apapa ndendikalusa le ena akungo nene atu nokuti neyo ndatuka chipani ndikuima independent sindipitira ase chifukwa ayo pa game ayo pera kutani ne anthu amene atakathandize bwanji chifukwa chakuti nena kuti winapokuya nkhani mafunso osewa anthu awawa independent ndi anthu ovuta kulera chabwino mwina utomaganizira kuno kuti ayi tikadzapita parliament ngati atawina tikakhala nawo pamodzi tizikagwira nawo ntchito limodzi koma si anthu oti unganena nokuti ayi ndisitika pamene papa ndikhala nawo amene wawo ndadalire anthu odalirika akapita kumene kuti amapita kumene kuli mphepo ndiye mphepoyo ikamakhala kumphepoyo njayeziyezi kumene koko ndikumene amathamangira pakumene kumakhala zawo zochitika ndine kuti kumakhala kuti no ma incentives and so forth kulera ma independent ndipale kutona kuti kuchipani kwathu kuli bwino tikhale ndi mamembala ngati kuli ukaluza tikaluze ndi membala ayo palibe vuto chifukwa choti musankha tokha ikachipani koma sikuti tikhale ndi independent akuti akhale membala wa chipani sizingatheke zimenezo sankhani chimodzi sankhani ku DPP sankhani kukhala membala
ukasankheni kukhala wa independent palibe vuto pamenepo yani. Tabwino bambo Namalomba tivekonso kwa George Phiri foti tatu ankhaniso athu on the ground amene afuna acheze ndalama amve maganizo awo pa nkhani imeneyi. Bambo Phiri inu mutsekulire motani nkhani imeneyi? Ineyo ndikugwirizana nazo zimene akunena Namalombazo kuti ngati munthu wasankha kuti ayima payekha ndiye kuti kuchipani wachoka. Zimenezo ndi mmene ziyenera kuti zikhalire ndithu. Mfundo imeneyo ndigwirizana nayo chifukwa chakuti amene wasankha kuti ayime payekha adziwe kuti anthu okamsankhawo alibenso chipani, ali ndi undekha ngati mmene mtsogoleri wawo alili. Koma mwina tisanafike pamenepo nimafuna kuti mwina patawunikiridwaso pa gawo ili lonena kuti anthu awa akamapita ku chisankho cha chipululachi pakuoneka ngati kuti chipani chakondera vanthu ena amene akuwasankha iwo achipaniwo kuti ndi amene akayimire pamene kuderako anthu sakufuna munthu amene yoyo. Chabwino ndi wachipani chomwechi koma sakufuna amene yoyo, mwina akufuna amene akufuna kuti ayime pa independent ticket koma ndi wachipani chomwechi. Kutero ndi chifukwa chake pakubwera mawu akutuluka chifukwa chakuti kapena kuti achoke chifukwa chakuti iyeyu sayimaso ndi support ya chipani, ayima ndi support ya yekhalo. Ndiye nimaona kuti zimene zikuchitikaso ndi azipaniwa kuti anthu ena akukonderedwa chisankho cha chipulula chisanachitike ndipo akulandira support ya chipani chisankho cha chipulula chisanachitike. Kuti pamene ndikuona ngati pali vuto kuti zipanizi akamanena kuti iyayi ife amene wayima nawo pa chisankho chathu amene walephera sangayime payekha chifukwa chakuti zina zimene zikupangisa kuti alephere ndi position imene chipani chimapereka pochita support munthu amene mwina ali recommended from above muchipanimo. Zimene mwina pa nkhani ya chisankho cha chipululachi nimaganizira kuti zipani zitawasiya vanthu wokha onse ma-aspirant akhale pawokha, ayime pawokha, apikisane wokha, chipani osatengapo position iliyonse kupatula kuti chichita facilitate chisankho cha chipululachi basi. Kuti amene asankhidwe pamenepoyo ndi amene sopano chipani chimchite adopt chifukwa wasankhidwa pa dzina la chipani, amchite adopt amene ndi kumchita support. At that level ndikuona ngati zikanakhala bwino kusiyana kuti support ikuyambirira chisankho cha chipulula chisanachitike. Ndiye wena amakhala disadvantage chifukwa cha position ya chipani kuti inayamba kumsupporta munthu uyu chisankho cha chipulula chisanachitike. Pamenepo mpamene ndikuona ngati kuti pamafunika patakonzedwa ndi cholinga chakuti anthu onse akhale ndi level ground. Chifukwa ndikutanthauza kuti pa level ground ndikutanthauza kuti onse palibe munthu amene chipani chamchita adopt kufikira chisankho cha chipulula chachitika wasankhidwa ameneyo chipani chimchita adopt. Ndimaona kuti pamene papa ndi pamene pamafunika kuti zipanizi zilingalirepo ndi cholinga chakuti support yawo isagawikane. Tabwino Anamalomba mwaimva nkhaniyo akuti mmakhangatira mololi munapangira kuti mudziteteza ankhalakale kuchipaniko. Ndaimva komanso ndi mfundo yabwino imene akufotokozani. Komanso mwina tiyang'anienso anthu amene amafuna kukayimira kapena kufuna kukatenga udindo ngati umenewo. Mchipani timanena kuti loyalty is also very important. Loyalty is very important. Kapena kudzipereka muchipani kofunika. Pala anthu ena amabwera akaona kuti no ma primary aja ena amatoka imira ku Congress party akaluza kumeneko
kubwera kudzayimira ku DPP ena achoka ku chipani china akaluza maprimary kumeneko akufuna kudzayimira ku chipani china zimene zija zimakhala kuti kupita kumene kuja komano chipani chija sudachimvetsetse bwinobwino mwangati malamulo ngati ndafotokozaja sukuadziwa bwinobwino kuti zinthu zimakhala bwanji komanso anthu sukuadziwa bwinobwino ndiye ukabwera kumene kutako materekisi achaso sukuadziwa bwinobwino kumaoneka ngati kuti anthu akukondera koma sikukondera yecho poino kuti iweyo uli ngati mulendo mu chipanimo koma kufuna udindo titero kuti anthu akamafuna maudindo asamangobwera kapena udindo wa MP ungobwera chaka chomwecho popeza kuti akuli chaka chimecho nchachisankho iyeni tidziwa mchipanimo ndikukhala mchipanimo nthawi yayitali tiphunzire kuti chipanichi chimagwira ntchito yake bwanji kuti ino zimayenda bwanji mwina tikatero ndiye kuti no anthu aja akudziwana nawo kudziwa bwinobwino podzanena kuti ine ndimafuna nditatumikira udindo ngati sizimakhala zovuta koma tikanena kuti ayi tikukondera anthu ayi kukondera chipani ena amanena iye andituma president ena andituma mwakuti zimene zonama kuchokera kwa president a professor Peter Mutharika sana nyamule wina wake sana bereke wina aliyeseyo komanso izi ndi ndale zimene zimachitika mchipanimu and amafuna aonekere kuna kuti ali closer to the powers be ndi amafuna kumachiwa mayina akuluakulu kuti azinena kuti akuakondera ayi chisankho icho media indele chinayi choona kuti ja free chabwino program yake ndi imene ya kulinji tukambirana pano khangati ana malomba atithawa tiyese kulumikizana nawonso chaposa chedu apa komanso chimwemwetsitsa chakhangati atithawa pa line ipa tiyese kulumikizana nawonso kuti tipitirize kuva maganizo awowa koma tipite bwanji kwa atolankhani athu ena ndi ena Bernard Mhone ku chigawo cha kumpoto kumzuzuku akuoneka kuti wakonzeka amene timve kuti kodi iyeyu atipatsire maganizo a Malawi motani. Bernard, mawu abwino. Hello. Ai, amene Yesu akuoneka kuti akadali patali koma nkhani yake imene bwana amene tingobwera kwa inuyo. Zipani zina zikuoneka kuti zilibe malamulo ngati amenewa. Zimenezi simukuzona kuti nzachilendo kuti basi DPP yokha kungokhala ndi lamulo limene iye ngati mwagwa kuma primaries musayimirenso ngati independent. Kwina kuti mazona zimene zikuchitika leta aone munthu changuka joina chipani chija akhatuwa pambana pa chisankho cha phungu. Kwina kukulibe inu mukamaona kwina kukulibe chifukwa chani. Ndikuwuzani kuti cabinet imene nayo lero Malawi kuno ya Malawi Congress alipo anthu angapo in the Malawi cabinet amene anayima ngati ma independent atagwa ma constituency awo ndiye muona kuti zipani in the past have actually benefited from my independent candidates komanso tifotokoze pano kuti zama independent izi nthawi zina zaonongaso zipani zimene mbali namugwizana na malo baya. Yes, tifomere kuti kumakhala challenge chifukwa one zijanena kuti nambala ya ma MP pa dzina la chipani amakhala ochepa, meaning kunena kuti funding akamalandira ndikuti alandaso ndalama zochepa pamenepo tikugwirizana ndithu ndipo ni mfundo yabwino komanso tizindikire kunena kuti ndekuti ma independent akema kumeneko akupanga split ma votes mena ananenera ineyo pamene ndinasindika kuwafunsa na malomba mponena kuti are you sure kuti pali ndondomeko yokhazikika imene ikuthandiza anthu amene are aggrieved, anthu amene akudandaula. Now sindifuna kutchula mayina koma ndingofuna kuti mzipani za ku Malawi zimaoneka kuti alipo anthu ena mzipani amene amakhala otchuka komanso amphamvu pazifuka zosiyana-siyana mwina anabwera kale kapena amapereka ndalama zambiri kapena ndodziwana ndi mtsogoleri kapena makhala bwino ndi atsogoleri mchipani pali zifuka zosiyana zambiri kapena kumeko nkwawo ndi mwana wa mudzi pamakhala zifuka zosiyana-siyana and generally even utakhala kuti munthu ndi nzanga ine ukhala president kapena ukhala secretary general ndifuna kuti nzangayo achite bwino ku constituency kwake. I think palibe zolakwika ndi zimenezi. All we are saying is umunthu umachitika and awa amene kuphinjikawa chonde musawaseke kukamwa chifukwa makhala kuti zimene akudandaulazo sikuti akungolota. Yes, alipo ena amene they take advantage, alipo ena amene amangolira nthawi zonse, alipo ngakhale pabanja kakunchito alipo anthu ena even zosamveseseka amalira kumene, but some have genuine concerns kuti apapa fairness sinachitike. Ndiye
application ya lamulo limene lili ndilofunika umunthu ndilofunika being careful chifukwa mungatunenera anthu akakhala disgruntled kuti akuona kuti chilungamo sichinayende amapanga zinthu zosiyanasiyana ena amatoka phatikizana ndi anthu enacha kuti okay ngati ndagwa ineyo mwandipanga chipongwe chotere ndi efeso tuona siza kuti uyu asatani asawine remember munthu amene amakhaso kuti ali ndi osatira ake so for me my advice ku DPP komanso zipani zonse fika izi kuchitika zipani zonse nkongonena kuti chonde mwina muta yesesa kukhala ndi a spirit of fairness mukamapanga koma ngakhale lamulo lijero pamakhala zina even a judge amanena kuti apapa malamulo akunena kuti ukagwire ntchito ukagwire ndende miyezi 40 koma chifukwa chonena kuti amati mitigation koma chifukwa chonena kuti mwina taona kuti zifuka izi mwina tukhulukira zaka miyezi yakuti amapanga poonesa umunthu wawo kuti akuchita understand situation komanso complaint imene kubwera kuchokera mwina kwa munthu uyo so for me my advice is chipani mukhaleso ni maso a fairness ndi umunthu mukamaona nkhanizi chifukwa alipo ena indeed ayenera kuti muonesesa kuti asisokoneze chipani koma enawo akulira pachoonadi tebwino ndiye tiyese kuyankhula ndi Bernard Muhone Bernard ukundimva ndikuva office bwino ndithu imawa bwino nzanga tikupatse bwaloli ulankhule ndi amalawi tiyese kuti pano achita kale gather akonzeka iwenso akonzeka bwaloli ndi lanu ndithu apereka amalawi maganizo awo manga ndi nyengo imene ili kuno kuli mvula nde ndakwanisa kukuma ndi mayi mmodzi amene nkhani waisata bwino kwambiri choyamba mwina tikudziwe ine zandi light on nyabata tulongwe makhala katawa chabwino nkhani imene mkuona kwanji ino oti lamulo limene oti ukagoma kwa imalezi basi usayemeso chipani ngati independent nkhani imene ndiyabwino kwambiri mona tine Malawi choyambirira ndinene kuti kauza kuti munthu aime pa independent kumakhala kukhomana ku chipani ndilekeza kuti mmene mwenda ime pa chipani mina cha MCP ndikuyerekeza sikuno pa MCP yayi koma ndaime pa chipani cha MCP kuti kuti anthu sakuwafuna chipani chati anthu sakuchifuna koma enera anthu nandikuona kuti ndichani kuti ndidi anthu ambiri kuti atakutifuna kuti tiwine ndineka kuti chipani chakuti ndime pa independent cholinga ndipezera voters ndipite kwa ene koma zonena kuti ndikatuka nditakuchaka ku independent kunaso kuchipani china palibe fundo koma zira zina kuti kutusa mnthu kuchipani kuti apite kwina izozo zizana nazo kwa bakakhomena kwatani kwa chipani aunena kuti ntchito mwina zimavuta kadilo ntchito ndi chipani nanga simakhanga ndiwona laweka kuti mene ndinena kwambiri unena kuti ndikukhomerana pala kuti ka ntchito kwa chipani tinazisakhala chonjo koma ndomakhala kukhomera ku chipani konko makhala kukhomerana maka mwana kukhomerana munena kwambiri pa zisankho zazikulu kapena pa maprimary amene kapena bwanji abandina kuti kuzisankho zachipulula chifukwa kumapala zimakhala kukhomerana kukhomera kuchine ku maprimary zimakhala kufuna kwa ineyo kuti ndime kuti andipane kuti ndine anthu ambiri andikonda koma ku chipani makhala kukhomerana kwa zisankho zachipulula pamakhala ndi kandidate wawo zamutanthauza Elvis uriyo maye mwodzi kuti mina chimavuta kwambiri ndi mina zipani yakuwa kwa chipani makhala mina aikakale munthu ndi akufuna kuti wakuti apambane komano munthu yamakhala ndi contest kuti iye ngakhale ndako kumabe dera limene litha kupambana ndithu that's mina zikhana zikulezaso kuti iye awenabe ayime payeka Bernard tikuthokoze chifukwa chokhala pamenepo kucheza ndi abambo amenewo pa nkhani amene akulionera lamulo limene limodzi mwa malamulo oyendetsera chipani cha DPP tikuthokoze kwambiri Bernard amene Bernard Muhone mtolankhani wathu kuchokera ku Mzuzu kucheza ndi mmodzi wa Malawi pa nkhani imene ili m'bwalo mtsiku lalero yokhudza lamulo 24 la kuchipani cha DPP limene ndithu limanena kuti munthu ngati wagwa kuma primary iweyo usaimire ngati independent ukatero makhala wazichosa chipani automatically Nelson Gonjani ku Kasungu nayenso alirede timumve kuti ticheze naye motani Nelson Gonjani chaposachedwa apa komano achimwemwetsetsa akhala akupita chaposachedwa apa ndiye mwina angopereka maganizo awo otsatira iwowa ndithu paja kumbukira ndi mphunzitsi ku skulu ya Mobus ndi amakhaso akonza mayeso ndi zina zoterezo atsitsi mwina ingo umbani mkota wanu program yathu ya lero zikomo kwambiri choyambirira tithokoze kuti fundo zimene zikutuluka apa zikutsamira pa chinthu chimodzi chonena kuti
mwambo mchipani ndi chinthu chofunika ndithu, ndipo onse amene akufuna kupikisana nawo pa tiketi ya chipani amafunira kuti akhale osunga mwambo, komanso anthu okhulupirika ku chipaniko monga afotokozera anzanga a George Phiri komanso Shadrack Namalomba. Komano china chimene mwina ndimafuna kuti ndigwirizane nacho ndi onse amene alankhula komanso makamaka chimene atsindika Bwana Chunga ndi nkhani yonena kuti ku chipaniko kumafunika kuti kukhale madongosolo oyenerera komanso oyikika okhazikika okhudzana ndi mmene zisankho zachipulula zikuyenera kuti ziyendetsedwera. Chachikulu ndimaona ngati kuti pamafunika kuti ndondomeko zimenezi zitakhala zokhazikika, osati kuti anthu azigwirizana pa nthawi imene chisankho chichafika kuti kodi amene akuyenera kukhala delegate kapena nthumwi kuchita kuimenechi ndi ndani, komanso akhale ochuluka bwanji. Zimenezi zimafunika kuti zitakhala zokhazikika kuti wina aliyense ngakhale kuti pali mwina zaka zisanu kaya zinayi kaya zitatu chisankho ngati chimenechi chisanachitike azidziwiratu kuti kudera zimene ndikufuna kukapikisana nawo dongosolo lili motere, amene amakavota ndi anthu ochuluka motere, ndipo anthu amenewa amakhala amaudindo otere mchipani. Ndathokoza kuti Namalomba afotokoza bwino lomwe njira zoyikika zimene zilipo ku DPP zothandiza kuthetsa mavuto osiyanasiyana pamene wina wadandaula, komanso anafotokoza kuti anthu amene akuyendetsa chisankhochi amaitana opikisana onse ndi kugwirizana zoti chisankho chikayenda motere. Ndikanakonda kuti njira zimenezi zikanakhala zokhazikika, ndipo mwina anthu azikhala kuti ngati akupanga msonkhano ngati umenewo azingokumbutsana kuti malinga ndi ndondomeko zathu amene akuyenera kukavota komanso chiwerengero chawo chili motere. Tabino Babo Tsitsi ife tikuyamikeni chifukwa chokhala nafe mpulogalamu yathu ya lero ya Kulinji. Tithokoze kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene ndi Chimwemwe Tsitsi othirirapo ndemanga pa nkhani za ndale, ndipo pakatali pano atisiya kaye kuti akagwire ntchito zina. Koma tipite ku Kasungu. Nelson Gonjani wakonzeka. Nelson, mawa bwino choyamba. Ndadzuka bwino kaya kumene kwazokubandi Elvis komanso Bwana Chunga. Tadzuka bwino. Bwalo lanu limeneli chesane ndi Amalawi. Ndili ndi Malawi mmodzi apa amene akuoneka kuti akuzisatira bwinobwino zimene tikukamba pano. Shambirira muda tatuka kusema kuti Sinanga ndine Captain Lekman Manda. Takupezani pano pa 10 of ya chayamba. Nkhani mwaimva imene kukamba lero kunena kuti lamulo likulesa anthu amene ali mamembala a chipani cha DPP kuti akagwa kuchipulula asaimenso ngati independent MPs kapena councillors. So tunafuna kufunsa kuti nkhani imene muliona kuti ikulimbisa chipani kapena ndi ufulu wa dziko mmene limayendera Malawi. Izi kuti bwanji pamenepo? Apa ndiye kuti akukhasula chipani chikukhasuka pamenepo ndiye kuti ulimbiso kapena ulimbikisa palibe, chifukwa munthu ali ndi ufulu ochita chinthu. Chifukwa panopa ni multi-party system oloka munthu adanena kuti ni nkhondo, koma mwanankhulidwe munthu alini freedom speech panopa kuti akhoza ulankhula chimene afuna achite. Komanso kuchipani munthu si bwino kuti wakuku kuchipulula ndi asaine payeka. Chifukwa chiyani kuti asaine? Ndiye kuti chipani chilibe malamulo weniweni okwanira. Kwa malamulo a dziko iwo akusuntha uyikapo malamulo awo a DPP, koma si bwino kuti zitero. Pafunika munthu ayeneka kuti aime aone kuti kodi akhoza kuchita chiyani pasogolo. Mwina munthu akhoza kuchita kusogolo alipayeka, koma akuchita zinthu zolondola ena adzamulondola Amalawi kuti atachitenizi zinthu zoti dziko lizakhale labwino. Sabwino tisataye nthawi mmene monde mmene afotokozera achiwiri kuchokera kuno ku Kasungu nawonso mmene akumvera pa nkhani imeneyi. Nelson, takuthokoza. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ujeni nayenso akakonzeka. Emmanuel Chilemba akakonzeka kumene kuti mati kuchita dzulo atikhati kujeza naye program imeneyi timve kuti nayenso Amalawi kumeneko maganizo awo apereka motani. Bambo Phiri tibwerere kwa inu. Akutero abambo amene ku Kasungu akuti apena pake zimene zikhangati sizikupereka chipani, komanso ena akunena kuti chipani cha DPP pano chimakhangati sichimasuka, phangati ka democracy kamasowa pang'ono zina. Inu mungalipo bwanji pamenepo? Kupanga malamulo kuti
atusokolere chipani kupitirira kuti njira yodana ndi democracy ayi ineyo ndifuna ndigwirizanenso ndi akhristu aja kunena kuti koma malamulowa asamangodziwika nthawi ya chisankho yokha ayi azikhala kuti alipo ndipo nthawi zonse chipanicho chilipo malamulo amene azimveka chifukwa nkhani imene imavuta akakhala kuti malamulo amene akubwera nthawi ya chisankho chokha imakhala nkhani ya chilungamo kapena fairness imene yakhala ikunenedwanso mu kukambirana kwathu fairness ike anthu ayenera kuti atiwe bwino kwambiri za malamulo awo amene bungwe lawo likuyendetsa kapena likuyendera kaya ndi chipani kaya ndi bungwe lanji koma pafunika kuti pakhale malamulo amene akhalepo nthawi zonse kuchagavani bungwero kapena chipanicho monga mmene afotokozera olemekezeka na Malomba afotokoza bwino kuti malamulo amene aja anapangidwa kuchipani ndipo amene ali membala wa chipanichi ayenera kuti malamulo amene aja anawadziwa pakanthawi mmene tikuganiza anawadziwa pakanthawi koma mwina amene angojoyina kumene ndi amene akhoza kuona ngati kuti malamulowa ndi achilendo koma mmene afotokozera muja kuoneka kuti malamulowa analipo pakanthawi komanso chifukwa chakuti malamulo anakhalapo pakanthawi ngati amene akuona kuti akaluza chisankho ichichi afuna kuyima paye kuli bwino mpana Malomba aja anafotokoza kuti kuliso mafomu amene oyima pa chisankhopo asayinira kapena kuti asayinire kuti ayima nawo amene ayenera kuvomereza lamulo 24 likunenedwa chifukwa cha chimenechi ndikuona ngati kuti fairness kumbali imeneyo ilipo chifukwa amene asayineyo ndiye kuti uwamvesesa lamuloli ndipo wagwirizana nalo ndiye asayinire amene yuyu atati kuti walephera pa chisankhopa ndiye chipani chikumufunabe kuti asapotebe chipani chomwechi koma iyeyo waganiza kuti ayime payekha ndiye ndi bwinodi kumuchotsa chifukwa chakuti ndiye kuti alibe kufuna kwabwino kwa chipani ali ndi maganizo onena kuti angozerako njira ngati kuti mwina adziwike koma ine mfundo yanga yayikulu ndi yomwe ija ndanena kale kuti pakufunika kuti chipani chionesese kuti poyambirira apa ilibe munthu aliyense chifukwa dandaulo lina limene ndalimva mukambirana kwathu nkonena kuti chipani chili ndi munthu wina ndiye chipani chikamabwera ndi munthu wina chikubweranso ndi lamulo ndiye kuti pamene popo palakwika mmene ndikuonera ineyo koma chikanangobwera ndi lamulo lokhali koma chisabwere ndi munthu kuti amene amterera muloli ameneyo akapambana ndi ameneyo ndi amene chipani chimtenge kuti tsopano ndi munthu dera ili ku constituency iyi munthu wake ndi waku chifukwa munthu ameneyoyo adzakhala kuti anayima payekha ndi anzake onse amene amapikisana nawo onse ndi achipani chimodzi ubwino wake oyamba ndi umene kuti onse amene akupikisana apapa pa chisankho cha chifululachi ndiye kuti onse ndi achipani chimodzi ndi kutenga apapa mwachitsanzo ndi a DPP a DPP wa amene afuna kuyima pa tikiti ya DPP ngati phungu kudera limene onse akupinga ndiye apapa chipani chisatengepo wina aliyense chiwasiye wonse mmene alili kandi atatu kandi anayi kandi angati chiwasiye amenewo apikisane mpaka chisankho chichitike chikachitika chisankho amene wapambana pa awawa ameneyo ndi amene chipani chimtenge tsopano uyu ndi wake chifukwa patachitika chisankho akaonesa kuti achipani chimenechi amene akufuna ndi ameneyu ndiye ayima ameneyu ndiye chipani chimtenge ndi amene chipani chimsapoti
koma isanafika level imeneyi chipani chisabwere ni munthu ndikubweranso ni malamulo ayi ndiye kuti tsopano malamulo apangidwa kuti achite support and protect munthu amene abwera naye ndiye sizikhala bwino chifukwa nthawi zambiri anthu amene alepherewo ali ndi anthu amene akuwasatira koma wonse ndi achipani cha DPP ndiye ngati kuti bwino ababa anthu onse ajende kuti agumuka malo sapota amene wapambanayo azikasapota zipani zina imene sikhala chabwino ku chipani cha DPP maona chonse chabwino apiri anamalomba anthu akunenani ati simamasuka ku DPP kumangati ka democracy kamasowa muzidefende motani ayi ndamva ndithu koma kungonena kuti pamene pali anthu loko pamudzi pamene timakhala be ndi mabylaws timakhala ndi ndondomeko yoyendetsera mudzi kuti no zonse ziyende bwino ndiyeno sikuti tikatero ndiye kuti anthu tikaphera ufulu mmene ndikunenera muja tiri kunena kuti munthuyo ngati akufuna kuyimira uindependent asakayime ayi koma tikuti ngati akukayima uindependent ndiye kuti kuchipani kwathuku wachoka si wa DPP iso amene amene so wa DPP yayi akakayimira independent kodi ifeyo chingatisangalatse ndi chani zimene tifanso ndibwerere ndi mfundo imene chingatisangalatse ndi chani kuti munthu amene amayenera ndithu kukhala MP wa chipani cha DPP akukayima ndikutuluka chipanimu ndimakayima independent chingatisangalatse ndi chani pamene popo ife sitingatisangalale chifukwa munthu yana akakhala kuti anayima kuchipani cha thuku nkuwina ngati wa DPP ngakhale wakawina ku independent takasangalala mochuluka nditero kuti nzofunika ndithu kuti no mmene afotokozera azinzangawa kunena kuti malamulo azikhalapo koyambirira ndiponso ndi nthawi yake ndi kumapeto ndinene kuti malamulo amenewa alipo kuchokera ku constitution tidapita ku convention ndipo nthawi imene timapanga maprimary kapena mapanga makampeni malamulo amenewa timadziwa ndipo tinasayinira nkhani ile kungokhala kuti anthuwo amaona iwo kuti no aononga ndalama zambiri komanso mwina anthu akwakondabe ndi amanena kuti ndikayese nawo kuti ku independent koma akamatero akugawa chipani chija ndeife ponena kuti yayi musatigawe inuyo ndi ufulu wanu pitani koma mupite nokha tili na independent pitani pene sitikupha ufulu wawo ayi koma palipoti pamfuna kukhala ndithu malamulo nditero tasimikizire kuti ife tikufunitsitsa aliyenseyo amene wayimira chipani chinthu kuina ku primary ameneyo akawina kukhala member of parliament chifukwa chake tikuyika mamember of parliament tikuyika makandidate 229 constituencies m'malo monse muno cholinga chake nchiyani tikufuna kuti tikakhale ndi mamember ngati tingakhale ndi 100% tithokozanso mulungu koma suti tikakhale ndi mamember ochepa chifukwa chakuti ena apita ku independent kwa ku independent ngofuna kugwira naye ntchito amala amafuna kuti no kumene kuchakira panga malamulo kodi mukapanga bwanji malamulo wina wakali independent mukudziwa maganizo ake mukudziwa ufundo zake neno momoti chakuno mukulu wawo koma ife kuchipani kuti ndimakuifo zati tindizo chikumba zati zota mali tikatumikira bwazi kufunitsitsa kuti aliyenseyo amene akayimire chipani cha DPP ndipo akapitenso ku nyumba ya malamulo akati tumikire ngati wa DPP zimenezo zimene tikufuna ife kuti zichitike koma tisikuwalesa ata kupita kukhala ma independent tabwino kukhala ma independent koma achoke mchipanimu asiye maudinga asakakamire zonsezi akakamiranji imene akakamira ndija akafuna kuti munthu mpikisano mamenyi mpikisano ni mpikisano ngafuna kuti zalakwika kwera kafike kwa tsogolo kafikeni kwa president kafikeni ku central executive committee kafikeni ku region koma zonsezo anthu sakumapana ndiye muna mwakeno inganena kuti munati akakamize ndi ufulu wawo koma democracy ndiye ilipo chabwino is a democratic progressive party democracy ndiye pachimake penipeni bambo na malomba ife tikuthokozeni kwambiri chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero kumasuka chonchi nkuti tambasulire kuti lamulo limeneli likuti chani kwenikweni tikuthokozeni tikazakuitanitsa nthawi ina mudzakhale omasuka kuchita chimodzimodzi bambo zimatha apiri nanunso ku chigawo chakumpoto kuti pacha kusalima eti taona ndikulakwitsa kusalima tithokoze kwambiri chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ndithu bambo
ndatokoza achunga ingotitsizirani pang'ono mwachidule kwa basi program ndi imeneyi kupita kumapeto inu chimene mwaona kwenikweni pa za lamulo limeneli njani ayi chipani sichimangopanga lamulo amakhala pansi nkugwirizana andi kawirikawiri lamulo amafuna kuti apange address kapena kuti akonze chinthu ndiye ndikhulupirira kuti mukuganiza kwawo anaona kuti njira imeneyo mafuta amene anali nawo zokhuzana ndi nkhani ya independent amayenera kuti angokhazikitsa lamulo limeneli koma tidziwe kuti lamulo silimakomera wina aliyense ndiye mbaliso imeneyo sinufuna kuti tiziyiwalayi amene muli mukuma constituency mukuti mvera inu mukavotera amene mufuna kuti kuthandizeni kudera kwanuko koma ngati uli membala wa DPP chipani chikuti voterani amene ali candidate wa chipani so at the end of the day chisankho ni mpikisano ngati pala anthu ena amene akunena kuti yayi ifeyo uyu watulukayi kaya sakha makaka DPP sakha makaka MCP PP awakaima paye khatibu votera it's freedom zikoli kuli ufulu ndithu wa choice osankha chimene mukuchifuna so tikuwafunira zabwino zonse komanso kungosindika kuti zipani tikamakamba zipani ndikamba zonse chonde wonesesani kuti the will of the people on the ground comes first chabwino ndiye nthawi limene tichitira njiro ndikhangati ndikuyenda koma musanapite taona kuti mwapambana ndithu mmene ndi mmene mungafikire kumeneko ine sindikwanitsa kufikire fonire pa microphone mwapambana times yapambana times radio station ndi number 1 Misa Malawi chaka chino mwachidwe kwambiri muwauza zotani umvera inu amene mukumvera komanso amene mukutionera chikho chimene ndatenga m'manja mwangamu ndi chikho cha Misa Malawi Annual Media Awards 2025 chimene chaperekedwa ku wireless number 1 Malawi monse muno ndipo wireless imeneyo majaji atakhala pansi kuti koma ikhale times ndiye tikamanena kuti ife sinabwere pano zapangazi bwana sinabwere pano kuzaseweresa makina kapena microphone we came here to work so congratulations to the team that has worked so hard ndipo inu Elvis Hoa ndi munthu mmodzi komanso inu munalandira individual award kumeneko mwalandira ndalama za nkhani ndikhala ndikubwera kuti munitengere ku lunch tidye nawo zinthu mundibwereketsa anthu adziwe osakongole adziwe kuti walandira makobiri nkhani koma titokoze inu amene matimvera across the country pitirizani kumvera wireless ya times ndi wireless number 1 ndipo tikupitiriza kukhala ndi maganizo onena kuti tichite expand reach ma areas amene mwina siti kumveka kuyika ma transmitter komanso tikhala tikukonza ma program ena anyowani ndi cholinga chonde muzisangalala nthawi zonse ife timafuna kuima pa chilungamo nthawi zonse osatenga gawo komanso osaopa imeneyo ndi Times Radio takuthokozani kwambiri bambo chunga tathokoza nonse amene mamvera musatsatira programu iyi pa Times 360 pa Facebook page tithokoze Nelson Gonjani tithokozenso ndithu zathu Bernard Muhone chifukwa cholankhula ndi Malawi kukasungu komanso ndithu kumeneko kukhale kumzuzu ine ndi Elvis Hoa programu ibileso mawali ino nthawi ya 5:07 mpaka na 8 o'clock pali kopano tikupatseni nkhani Ngerezi Yadi, Oguliji, Tigudalila inu, Oguliji. The Ministry of Mining under Dr. Amalawi Guliji no, Guliji, Gumaveja Gumavetera Guliji, Wakaya Lilongwe Guliji, Gumzuzu Mbanye Toguliji, Nangabuboma Gubushiriga Jani. Wale akoti ya gulibaji Kudi usauga gulilabe Nanga solo la ledesti ya odeja Shirugu goju yena panji Nanga kani zonya disa suri jani Kumboro bagari guliji Mwera nanga wanugo guliji Kudi guboma Steady house Naga otuta Mwazuga baji Naga atemzi radio Buguri yadi Oguliji Tigudalila inu
Ogulinji